Уӕ хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ирыстон у уыцы бынӕтты иу бынат, кӕм ӕрлӕууы поезд. Зындгонд поезд «Жемчужина Кавказа» ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Цӕмӕй сцымыдис кӕндзысты туристты, уый базыдтам. Махӕн мӕнӕ ацы абоны рӕсугъд цард чи балӕвар кодта, уыдонӕн нӕ бон ницы у. Ӕрмӕстдӕр сын мӕнӕ бузныг зӕгъӕн у абоны бон. Уӕлахизы боны агъоммӕ республикӕйы ацыд хӕдтулгӕтыл дугъ. Акцийы архайджытӕ ӕрзылдысты ӕфсӕддон намысы бынӕттыл. Мадзалы тыххӕй цалдӕр минуты фӕстӕ. Дӕсны кондитер Виктория Саламатинайы къухтӕй конд адджинӕгтӕ схонӕн ис аивадон сфӕлдыстад. Бацархайы сыл зӕрдиагӕй кондитеры куысты сусӕгдзинӕдтӕ нӕ программӕйы ӕрмӕджы. Сергей Меняйлой базонгӕ кодтой республикӕйы туристон кластер «Солнечный пояс Алании» мастер-планимӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ Кавказ РФ-ы генералон директор Андрей Юмшановы фембӕлд ацыд Кавказы инвестицион равдысты фӕзыл. Мастер-планмӕ бахастой Дзӕуджыхъӕуы санаторон-курортон комплексы проекттӕ, Дӕргъӕвсы фӕндаггон комплекс интерактивон музеймӕ, хиирхӕфсӕн центр ӕмӕ фысымуат Фӕсналы. Фӕнысан ма кодтой Фыййагдоны туристон маршруты проект Цымытийы хъӕуы историон-рекреацион фӕзтимӕ. Мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты туристтӕн фӕлладуадзӕн бынат Хъобангомы экстрим-парк. Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта мастер-планыл бӕстонӕй хъӕуы ӕрдзурын республикӕйы ӕмӕ уый фӕстӕ райдайын йӕ райрӕзтыл кусын. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд туристон поезд «Жемчужина Кавказа». Республикӕйӕ дарддӕр ма ацы хатт маршрутмӕ бафтыдтой Адыгея, Цӕцӕн, Дагестаны, Кӕсӕг-Балхъары республикӕтӕ. Балцы туристтӕ базонгӕ уыдзысты Кавказы цымыдисаг ӕрдз ӕмӕ культурӕимӕ, стӕй ӕнӕмӕнг бынӕттон цӕрджытимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уастырджи футболы сафӕг дӕ, амондӕттӕг дӕ, фӕлӕ нӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты Ирыстоны зӕхмӕ. Мӕ ӕххуысгӕнӕг куыд уай, ахӕм арфӕ дӕр цӕуӕд. Ирон ӕгъдау куыд амоны, афтӕ уазджыты размӕ рахастой ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ нуазӕнтӕ. Туристон поезд «Жемчужина Кавказа»-йы бӕлццӕттӕ дисы бацыдысты. Суанг ма сӕм ирон симдмӕ кафын дӕр ӕрцыд. Цӕгат Кавказы республикӕтӕ бабӕрӕг кӕнын, авд боны дӕргъы бынӕттон алӕмӕты ӕрдз ӕмӕ культурӕимӕ базонгӕ уӕвын. Цымыдисаг турыл бакуыстой Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгтӕ. Программӕ у ӕнцонвадат. Боныгон экскурситӕ, ӕхсӕв та поезд отелы уӕвын. Мӕскуыйӕ туристон поезд рараст Майкъопмӕ. Абон та ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Нӕ горӕт Туры маршрутмӕ фыццаг хатт бафтыдтой. Ацы поезд ӕрлӕууы мӕнӕ Цӕгат Кавказы республикӕты се ппӕт дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕры. Ирыстон у уыцы бынӕтты иу бынат, кӕм ӕрлӕууы поезд. 200 адӕймаг нӕм абон ӕрбацыди, 200 адӕймагмӕ ӕввахс ацы поездыл. Мӕ сын абон нӕ республикӕ равдисдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ хъуыдыты и, цӕмӕй ацы «Жемчужина Кавказа» ӕдзухдӕр Ирыстоны куыд лӕууа. Цымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг программӕ суанг минуты онг рӕстӕг нысангонд у. Кадджын фембӕлды фӕстӕ туристтӕ адих сты автобустыл. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕтты экскурси ӕмӕ шоу-программӕ. Нравится природа, мы же с севера, поэтому, конечно, все необычно, культура, кухня. Все вроде бы по графику, особых отклонений нет, программа интересная, с организацией все хорошо. Мы традиционно как бы едем по трем ущельям. Это Кармадон, Даргас и Куртатинское ущелье, Феогдон, вот эти все традиционные. И вечером мы делаем такое этнопредставление, как бы, чтобы так побольше традиций, побольше информации. В каждом автобусе у нас квалифицированные гиды с большим опытом, которые, ну, смогут достойно представить Осетию. Дарддӕр туристон поезд арӕзт уыдзӕн Грознамӕ. Жемчужина Кавказа-йӕн ацы сезон у ӕртыккаг. Суазӕг ма йӕ кӕндзысты Дагестан, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ иннӕ республикӕты. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы боны кадӕн Цӕгат Ирыстоны ацыд хӕдтулгӕтыл дугъ. Ӕрвылазон акцийы фӕлгӕты ДОСААФ-ы ветеранты советы ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ Намысы мемориалы стелӕйыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ машинӕты къорд араст сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг республикӕйы хӕстон фӕндӕгтыл. Акцийы архайджытӕ ма дидинджытӕ сӕвӕрдтой ӕнусон артыл. Кӕронбӕттӕн пункт Елхоты мемориал. Мадзал архайдтой сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы мадзал у тынг ахсджиаг, мӕнӕ ацы автопробег кӕй хонӕм мах, уый у фыццаджыдӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ хистӕрты ном, цӕмӕй ма рох кӕной ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинад, хӕсты быдыры сӕ туг чи фӕкалдта ӕмӕ махӕн мӕнӕ ацы абоны рӕсугъд цард чи балӕвар кодта, уыдонӕн нӕ бон ницы у. Ӕрмӕстдӕр сын мӕнӕ бузныг зӕгъӕн у абоны бон. Ӕмӕ мӕнӕ ацы автопробег фыццаджыдӕр уый тыххӕй у. Хӕсты быдыры чи фӕмарди, хӕсты быдыры чи тох кодта, мӕнӕн ацы уӕлахиз бӕрӕгбон чи ныууагъта, уыдоны номыл конд у ацы автопробег. Ӕмӕ уым фембӕлдзыстӕм, фӕныхас кӕндзыстӕм, адӕм дӕр ӕрбацӕудзысты. Ӕмӕ уыцы хъӕбатырдзинад, уыцы хъайтардзинад куы нӕ рох кӕнӕм, нӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ рох кӕнӕм, нӕ кӕстӕртӕй куы нӕ рох кӕной, ӕмӕ раздӕр куыд хӕссӕм, размӕ куыд хӕссӕм, уыцы ныфс ахӕм ӕмӕ сау раттӕд. Ӕнӕмӕлгӕ полк ӕппӕтуӕрӕсеон акци ацыд Дзӕуджыхъӕуы 40 скъолайы. 200 скъоладзау ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрымысыдысты хӕсты хъӕбатырты. Сывӕллӕттӕ сӕ разамонджытимӕ бацӕттӕ кодтой презентаци дӕр. Радзырдтой дзы сӕ хистӕрты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Ӕдзард хӕстонты ном ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Кадджын линейкӕмӕ ӕрбахуыдтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ. Ветеранты советы уӕнгты ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджыты мадзал сарӕзтой патриотон хъомылады нысанимӕ. День Победы для меня очень важен, так как мои прадеды воевали в годы Великой Отечественной войны. Мой отец сейчас защищает границы нашей страны, наш народ, специальную военную операцию. То я не могу не гордиться ими. Абон не скъолайы цы бӕрӕгбон уыди, уыцы бӕрӕгбон рӕстӕджы мах ӕрхъуыды кодтам Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты мах тыххӕй йӕ цард ӕмӕ йӕ амонд чи нӕ бавгъау кодта, уыцы адӕмы. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у ӕмӕ уый ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕ куы никуы ферох кӕной, цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ хистӕртӕ, ацы уӕлахиз цӕмӕй сӕ къухы бафта. Ӕртӕ ӕнӕхицау брондоны раиртӕстой Мӕздӕджы районы. Фыццаг Предгорное хъӕумӕ хӕстӕг 250 квадратон метры фӕзуат нӕ зыны арӕзтадон ӕмӕ ӕндӕр бырӕттӕй. Дыккаг Терская станицӕмӕ хӕстӕг. Уым дӕр уавӕр хуыздӕр нӕу. Ӕртыккаг брондон та сбӕрӕг кодтой Хъызлары хъӕуы хуссарварс. Агуыридурты пырхытӕ, бетонӕй арӕзт блокты сӕстытӕ, бӕлӕсты къалиутӕ. Фӕзуат хауы хъӕууон хӕдзарадмӕ. Уымӕ гӕсгӕ у нывылгӕнинаг. Зӕххы хӕйтты хицӕуттӕн ӕмбӕлгӕ амындзинӕдтӕ радтой. Земли сельхозназначения – это особый порядок у их охраны, и они предназначены для того, чтобы их обрабатывали, и на них вырастал урожай, который мы потом вместе идет для продовольствия. Цӕстӕн аив, хӕрынӕн адджын. Дӕсны кондитер Виктория Саламатинайы къухтӕй конд лӕвӕрттӕ схонӕн ис аивадон сфӕлдыстад. Йӕ адджинӕгтӕ аразгӕ кондитер пайда кӕны алыхуызон хойрӕгтӕй. Хӕрзад сфӕлдыстады тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ацы адджын гуылтӕ пецӕй нырма ныртӕккӕ райстой хӕрздӕф ӕмӕ фӕлмӕн. Ацы куысты ӕнӕуарзондзинадӕй ӕнтыстджын уӕвӕн нӕй. 10 азы размӕ заууат бӕстыхайы Виктория Саламатина рауайын кодта адджын куыстуат. Виктория ацы къабаз фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта йӕ ныййарӕджы амындзинӕдтӕм хынцгӕйӕ. Уӕвгӕ йӕ фыццаг зондамонӕг дӕр йӕ мад уыд. Я росла в тяжелые 90-е годы, когда хотелось, если хотелось чего-то вкусненького, нужно было это приготовить самостоятельно. Учила меня мама. Мама у меня тоже прекрасно печет. Она была моим первым учителем. Она меня учила, я пекла это все, радовала свою семью. И потихоньку мне хотелось большего, большего, больше. Я понимала, что это я уже умею. Так, нужно еще что-то, еще чему-то, еще чему-то. И получилось, что вот таким путем я вышла на какой-то уже хороший уровень. Ӕппӕты хуыздӕр куыстыл нымад у, ирхӕфсӕн мадзалӕй чи сырӕзт, уыимӕ ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр кӕм фидынц, ахӕм. Ацы хъуыды кӕддӕр загъта Генри Форд. Уый та уыд амалхъомады историйы йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст кӕмӕн ӕрцыд, ахӕм амалхъом. Уӕвгӕ, ацы хъуыды Викторияйы куыст ирдӕй ӕвдисы. Сахуыр кодта физикӕйы ахуыргӕнӕгыл, фӕлӕ йӕ цард ӕндӕр фӕндагыл ракодта, ссис нӕ республикӕйы зындгонд кондитертӕй иу. Уӕвгӕ, ацы хъуыддаджы йын канд ӕрдзон курдиат нӕ фӕахъаз, Виктория куыстуарзаг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй равзӕрст дӕсныйадӕй хи аиуварс кӕнын ын ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йӕ бинонтӕ. В первую очередь меня очень поддержала вся семья, и мама, и муж, и сестры. И друзья, наверное, предоставляли мне первые заказы. В какой-то момент это хобби стало уже приобретать такие масштабы, что все мои друзья, вся моя семья стали говорить: давай, давай, ты должна уже выходить на широкую публику, ты должна этим зарабатывать. Конечно, первый тортик вспомнить немножко даже страшно, но все с чего-то начинаем. И постепенно вот это увлечение с помощью, опять же, семьи, друзей переросло в какое-то такое уже дело серьезное. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ Виктория кӕнын райдыдта хӕдзары. Йӕ фыццаг ӕлхӕнджытӕ йыл ныры онг дӕр сӕ зӕрдӕ нӕма сивтой, сӕ фылдӕримӕ систы хӕлӕрттӕ. И если заказывали торт для девочки, которой на тот момент было там 7-8 лет, чувствую, скоро мы уже будем ей делать свадебный торт. А также было, да, что мы делаем торт на свадьбу, потом мы делаем торт на выписку из роддома, потом на первый годик, потом опять на выписку из роддома, потом опять на годик. И так вот год за годом. Да, постоянные клиенты, безусловно, есть. Чи дзы фӕбузныг, уыцы адӕм та йӕм ногӕй ӕрбацӕуынц. Сӕ алы бӕрӕгбоны стъолы дӕр схъӕздыг кӕнынц Викторияйы къухвӕллойӕ. Ӕндӕр искӕмӕн бабар кӕнын ацы ахсджиаг хъуыддаг ахӕм хъуыды дӕр сӕм нӕ сӕвзӕры. Это было событие свадьбы моей дочери, нашей дочери на 22, да, 22 ноября 2015 года. С тех пор это уже у нас традиция заказывать такие праздничные на такие мероприятия торты здесь, у Виктории. Вот наша внучка первая, это вот после того знаменательного первого торта. Ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ дӕр балхӕдта йӕхи хардзӕй, райста кредит ӕмӕ йӕ ӕртӕ азмӕ бафыста. Виктория йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дукани уайтагъд ӕнтыстджынӕй райдыдта йӕ куыст. Уый та чызджы ног хъуыдытыл ӕфтыдта, кодта йӕ ныфсджын. Ацы хъуыддаджы ахсджиаг у рӕстӕджы домӕнтимӕ ӕмдзу кӕнын, уыимӕ дзы уыцы уайтагъд куысты спайда кӕнын. Афтӕмӕй йӕм фӕзынд хъуыды ӕртӕ тортытӕ кӕнын. Цыбыр рӕстӕгмӕ систы адӕмӕн уарзон. 3D-торт – это самая сложная работа в кондитерском деле, но и самая интересная. Времени занимают они, конечно, больше, чем обычный торт, но удовлетворение тоже приносят больше. Уымӕй уӕлдай ма дуканийы кӕнынц ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм адджын гуыл дзидзаимӕ. Дуканимӕ иу арӕх ӕрбацыдысты, адджинаг чи нӕ уарзы, ахӕмтӕ. Хиуӕттӕн-иу балхӕдтой тъорт, фӕлӕ-иу хъазӕн хуызы афарстой, дзидзаимӕ уӕм тъорт нӕй, зӕгъгӕ. Уӕд Викторияйы бафӕндыд уыдоны цинӕн ахӕм кондадыл дӕр бацархайын. На самом деле немного этот торт напоминает бургер, отдаленно. То есть у нас основа это бисквит, естественно, не сладкий, соленый, бисквит с жареным луком и грибочками. В прослойку у нас идет куриная котлетка, очень сочная, которую мы делаем сами. То есть мы сами делаем фарш, мы сами все это смешиваем со специями, обжариваем. И все это прослаивается творожным сыром, кремом на основе творожного сыра. Получается очень вкусно. Виктория ӕппынӕдзух ацӕуы дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Йӕхӕдӕг дӕр саразы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, радзуры ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Сначала взбиваем белки, взбиваем до устойчивой пены, потом туда понемножку добавляем с тоненькой струйкой сахар, чтобы это все хорошо сбилось вместе. Только после этого замешиваем желточки, но желтки замешиваем очень аккуратно, нежно, мы их вот прям обнимаем. Они всегда вот так падают, они, знаете? Они чуть-чуть опадут, они не останутся настолько же пышными, но чем аккуратнее вмешаете эти желтки, тем более пышное будет. И все это по чуть-чуть делается. Чызгӕн ацы алӕмӕты дуне канд куыст нӕу, у йӕ уарзондӕр хиирхӕфсӕн мадзал. Йӕхи дзы ссардта. Уӕдӕ йӕ адӕм дӕр кӕй фӕбузныг вӕййынц, уымӕн дӕр уӕлдай аргъ кӕны. Ӕмӕ кӕд ӕппынӕдзухдӕр алцыдӕр зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ вӕййы, уӕддӕр ын йӕ куыст ӕмӕ адӕм хӕссынц удӕнцой. Гӕззаты Зӕринӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дунейы 121-ӕм бынат ахсӕг теннисист не мбӕстаг Хъӕрӕцаты Аслан рацыд турнир Мастерсы ӕрдӕгфиналмӕ Мадриды. Финалы цыппӕрӕм хай рамбылдта Китайы минӕвар Чжан Чжиджены. Хъазты ахицӕн 7-6, 7-3, 6-4 хыгъдимӕ. Фембӕлд ахаста сахат ӕмӕ 42 минуты. Ныр Мадриды Хъӕрӕцаты Аслан фембӕлдзӕн Ян Ленард Штруф ӕмӕ Стефанос Циципасимӕ. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.